Gott kvöld og velkomin í Kastljós. Fjöllistahópurinn Hatari setti alltaf á annan endan í Eurovision síðustu helgi. Þau náðu tíundasæti og komu á framfæri einbeittum mótmælum gegn stefnu Ísraels gagnvart Palestínu og hópurinn hefur frá byrjun talað út frá einhvers konar áætlun að knésetja kapitalismann meðal annars og nota Eurovision-keppnina í Ísrael til að standa með palestínumönnum og þeir hafa líka viljað normalisera BDSM-menninguna og styðja réttindabaráttu hinsegin fólks og þeir hafa á undanförnum tveimur vikum vakið heimsathygli og núna eru þeir komnir heim. Velkomnir, Matthías, Einar og Clemens. Takk. Takk. Hvernig, hérna, það var svona smá vesen að fá ykkur í vitali í dag, þið voru dálítið þreyttir. Eru þið alveg búnir á því? Já, við heldum við varum í frí í dag. Og að þjóðin hafi kannski fengið nóg á okkur. Eru þið í spennufalli? Já. Já, þetta náttúrulega uppsafnað spennufall. Já. Við erum bara að melta mánaða, sko. Já. Við erum svolítið bara að melta þetta næstu dag aldrei. Mér langar að fara eiginlega bara beint inn í atviki sem að vakti mesta athygli. Af því að við erum búin að fylgjast með ykkur og allir hér aðdragandanum og við höfum kannski ekki heyrt nákvæmlega hvernig þetta gerðist þegar þið fenguð stígagjöfuna frá almenningi og veifuð palestinska fánanum. Hvernig hérna atvikaðist það? Hvenær ákvæðuð að gera það þá? Sko, við töluðum alltaf um að við værum að fylgja einhverju áætlun og það væri allt að fara samkvæmt áætlun en að vísu, eða þú veist, ef við ætlum að vera hreinskilnir þá vorum við svolítið að stökkva af kletti og vissum mest allan tíman ekki hvert við værum endilega að fara. Mm-hmm. Við höfðum ákveðnar hugmyndir, sáum ákveðna möguleika, tókum þess að klúta með okkur til þess að halda möguleikunum opnum. En það að þetta myndi gerast nákvæmlega þarna og nákvæmlega með þessum hætti gátum við ekkert séð fyrir út að við vitum ekki nákvæmlega hvernig við erum í mynd eða hvernig eða hversu lengi eða við erum svo mikið innan þessa ramma. Þið voruð ekki með áætlun um þetta? Nei, en það var smá plan og það var mission líka ná borðar, eða það voru ekki fannar, þetta voru palestinskir borðar. Já. Hérna, og það var svolítið mikið mission að ná í þeim, ná í þá. Það var Iceland Music News hjálpaði mikið til. Já, sem þetta hópurinn, fréttamannahópurinn í Iceland Music News fór til Ramalla og smyglaði þessum fánum yfir landamærin. Mm-hmm. Á meðan við vorum í einhverju, í bara okkar júróbúblu, ég man ekki hvað við vorum að gera þann dag. Hvernig var þeim smyglað inn í? Þú var eiginlega að spyrja þau að því, en þau lýstu því sem stressandi upplifun, þar sem þurfti að gangi yfir landamærin í augsýn hermanna og hérna með þessa klúta einhvern veginn inn á sér. En svo var líka heilmikið mission að redda sjálfum borðunum út af því að það var, ég held, Ramadan og engar búðir voru opnar. Svo að vinir okkar hérna frá Palestínu voru í miklu missioni að hringja í félaga til að sem sagt, opna, ég held í endanum var þetta leikfangabúð sem var opnuð fyrir okkur. Já. Og redda okkur þessum hérna palestínsku borðum. En svo þegar þið vitið að þá á fara að veita ykkur stígin og myndavélin beinist að ykkur eftir augnablik, lýsið aðeins aðdragandanum að því, hvað voruð það að hugsa og hvernig ákvaðið það að gera þetta? Það var nokkru sinni búin að koma tökumaður til okkar og það er svona einhvers konar vísmynding að kannski verðum við fljótlega í mynd. Mm-hmm. Og ég var með einn klút inn á skónum, hattara stífilinu, hægra stífilinu og ég var svona tilbúin búin að renna niður alltaf þegar hérna tökumaðurinn kom sko. En svo sáum við að aðrir keppendur voru í mynd þegar þeirra stíg voru tilkynnt sem sagt stígin frá kjósendum. Já. Sérstaklega þegar það var sko mikill munur á dómnefnd og kjósendum eins og það var með okkur. Þannig að leið og við heyrðum sko við fengum talsvert mörg stíg frá kjósendum og tökumaður kom hlaupandi og benti mér þess á myndavélina sko. Þá vissi, ok, núna er momentið. Já. Ég man að Clemens kinkaði svona kolli til mín, já. Núna er þetta, og hérna, ég dreg minn út úr skónum og þegar ég endur upplifi momentið, sko, þá hugsa ég bara hvað ég fegin að borðin snýri rétt. Það var bara, hann hefði auðvöldlega geta verið á kvolfi, sko. Já. En svo tekur þú myndband að því þegar það koma þarna starfsmenn til þess að taka af ykkur klútana. Hvernig, hvað gerðist eiginlega þá? Í rauninni, þetta varð mjög súrt, mjög fljótt um leið að við vorum búnir að fá þarna þessar nokkrar sekúndur í hérna
á skjánum þá hérna var bara strax byrjað að búa. Já. Við vorum sem sagt í græna herbygginu með öllum hinum hérna öllum hinum listafólkinu og svona delegations og svo svona VIP svæði sem voru eflaust mjög margir hérna ísælsmenn sem voru þar. Og það bara byrjaði strax að púa og hérna þetta tók eða svona uppbeigð bara svona stemmingin búin að vera rosa mikið þú veist allir að veiða á fánum allt kvöldið og hérna þannig við fundum fyrir því að fólk var ósátt við ykkur. Sko í rauninni fólkið á VIP svæðinu. Fundum ekki fyrir að einhver að hinum hérna þátttakendunum voru eitthvað í rauninni þú veist það voru allir bara já vá þeir gerðu bara þetta og hérna Þetta voru sæti sem fólk gat keypt sig inn í í staðan fyrir að vera út í sal. Svo í kjölfarið þá hérna er þetta til umfjöllunar í mörgum stærstu fjölmiðlum heimsins og maður hefur fylgst með því á samfélagsmiðlum þar sem að þið eruð að deila myndum af palestínska fánanum að þar koma undir komment, þú veist, athugasemdir það sem er bara verið að hrauna yfir ykkur, hóta ykkur og hérna þið upplifið, ég meina, hvernig upplifið þið það? Það er ekkit nýtt, sko, þótt að þetta veki meira athygli en margt annað og við erum eiginlega bara búnir að ákveða það eða læra það á þessu að maður er ekki að taka of mikið mark á kommentakerfum netmiðla, sko. Nei, en þetta er kannski svo miklu stærra samhengi heldur en bara á íslensku vefmiðlum, þarna erum við að þið að blanda ykkur í eina heitustu milliríkjadeilu nútíma sögu og þar eru menn til alls vísir, myndum maður halda. Já, já, og auðvitað stígum við inn í óvissuna á tímapunkti, eins og Einar lýsir, þá breyttist stemmingin í salnum áþreifanlega og hérna, og við vissum í raunin ekki, sko, ferðalagið frá grænaherbygginu á þessum tímapunkti, við erum ekkert að fylgjast með keppninni, við vissum ekki að hollenski keppandinn hefði unnið fyrir en löngu seinna, sko. Andrian, hérna, hvað, hérna, Óskari Sænska, þetta er hamingi á leiðinu út. En sko, já. Það var bara vel meitt, bara hugsunum, þú veist, sko. En hérna, en sko, þar er mesta óvissan, bara ferðalagið frá grænaherbygginu og inn í búningsherbyggju okkar og þar tækni fólki, hrópar eitthvað á okkur, en ísraelsmenn sem líka koma líka að okkur og fagn okkur, sko, og styðja við okkur. Við sem ekki drauninni hversu mikli hættu við vorum í. Nei. Og það var svona okkur óvissustig. Aðeins sko, þennan hóp, hann hefur ekki verið til mjög lengi, þetta byrjar hérna 2015, 2016 haldið fyrstu tónleikan ykkar og svo hefur ákveðið að taka þátt í Eurovision og hafi verið að spila svona eitthvað aðeins áður. En það er þetta, þessi hugmyndafræði, þið stofnið gerfi fréttasíðu, Icelandic Music News, Icelandic Music News sem er fake news. Heiðarlegasti miðill landsins í sögu Íslands. Og svo eru þið með Svikamilla EHF sem er fyrirtækið utanum ykkur og gerfi styrtaræðili, Soda Dream. Bara svo ég spyrji ykkur, hver er kjarnin í ádeilinu ykkar? Ég held að allt þetta sem þú nefnir, Iceland Music News, Soda Dream, framkom okkar í viðtölum, fjallar oft ímynd og ímyndarsköpun. Það er svo, við búum á markaðstorki ímyndana, allir sem samfélagsmiðlar og það, en svo erum við bara veltum okkur upp úr þversögnum, eiginlega hvað sem þær eru að finna. Já. Þversögnum sem við búum stöðugt við og erum fætt inn í. Einn af þessum þversögnum er svo að meðan þið eru þarna úti, þá er Ísland alveg að verða vitlaust af hatara varningi, hamborgarabrauð, merkt ykkur, pilsur, sjónvörp og alls konar varningur. Kapitalismin einhvern veginn tók ykkur yfir og gleypti ykkur og meðan þið voru þarna úti. Hvað finnst ykkur um það? Er það hluti af áætluninni eða hvað finnst ykkur? Já, mér sko, það sem mér fannst, ég var pínu sár út í Dominos pizza því að þeir vildi ekki einu svona styrkja Iceland Music News og nota svo textan okkar í einhverju auglýsingu. En hérna, nei, ég segi svona auðvitað bara stígum við inn í svo mikla maskínu með Eurovision og þú veist, við erum búin að vera svona einhver grasrótar hérna, margmiðlunar verkefni. Það er mjög skrítið hvað hattari verður svona ákveðin almenningseign
í svona ferli einhvern veginn. Já. En þið farið þarna út, ekki bara til að keppa í Eurovision, ég meina þið farið án sendinefndar RÚV inn í inn til Hebron og við erum þar að tala við fólk og kynnast fólki og kynna ykkur ástandið og segja okkur aðeins frá því. Já, við sem sagt, vinir okkar sögðu við okkur ef við vildum sjá kannski aðskilna stefnuna á mjög skýran máta, þá ættum við að fara til Hebron og sjá sem sagt H2 svæðið sem er inn í kjarna borgarinnar og þeir fóru með okkur og vinur þeirra sem sagt býr þar og sýndi okkur um hérna þar sem er kallað Ghost Town sem eru svona stratískar götur sem hafa verið lokaðar af til þess að fyrir sem sagt landtöku fólk að labba á milli sem sagt landtöku byggðar og það eru þrjár landtöku byggðir inn í miðjuborginni og þetta er allt mjög sko þú veist, þetta er allt í einhvern veginn vaktað af hermönnum þessi borg þú veist strákurinn sem var að sýna okkur þarna sem er þaðan sko honum fannst bara mest að furða að okkur hafi verið hleypt inn með myndavél þegar það tíðkast aldrei og maður fann bara svona hvað það er rafmagnað hérna stemningin milli sko íbúana þú veist palestínumannanna sem búa þarna annars vegar og hins vegar hermannanna og landtökufólksins. Þið sögðuð áður en þið fóruð að þið byggjust við því að þetta myndi að fara þarna og taka þátt í þessu verkefni myndi breyta sýn ykkar á stöðumála og þá kannski í víðu samhengi, ég áttum ekki alveg á hvaða samhengi en gerði þessi vegferð ykkar þarna út það? Já, það er eitt af einhvern veginn að lesa fréttir og reyna að halda sér upplýstum og þannig að svo er eitt að sjá líka bara aðskilna múrinn bara með sem einu augun og tala við bara flóttamenn og hérna að heyra sögur. Hérna en sko þetta staðfesti að vissuleiti bara þótt að við sjáum hérna fyrirsagnir frétta í samhengi við daglegt líf og heyrum miklu fleiri raddir ísraelsmanna og palestínumanna og þetta er miklu flóknari raunveruleiki en maður kannski hélt en þá sko er valdníðsla Ísraels á palestínumönnum bara miklu skýrari í okkar huga heldur en nokkur sinnum nokkur tíman áður. Náðu takmarki ykkar með þessum gjörningi? Sko, við höfum svo sem sagt að það sé engin ein bomba eða hvað maður vill kalla það sem réttlættir það að spila í þessu ríki eða sko taka þátt í þessari maskínu allri en við reyndum bara að fylgja okkar hjarta og gera það þegar við gátum og vonandi gerðum við það. Já, við höfum fengið meðbyrð frá bara út allan heim þar sem við aðeins meira meðbyrða því að það er lítinn tími eftir hjá okkur en þið eruð núna að fara að halda áfram, þið ætlaði að spila hérna að fara í smú tónleikaferðalag hérna á Íslandi þetta er skotið ykkur daldið upp á stjörnuhimnum svo maður grípið til klísukenns orðalags er hérna ætlið að fara á tónleikaferðalag erlendis og verða heimsfræðir? Það er einhverju tónleikar í pípunum. Við byrjum hér heima. Þar má segja að við erum að fara að gefa út lag með Bashar Murad, vini okkar og samstarfsmanni. Hérna, hann er palestínskur tónlistamaður og við erum að fara að gefa út lag með honum 23. á fimmtudaginn sem eru hérna heimkomi tónleikarnar okkar og förum svo landið hérna þjóðarskömm túrinn okkar. Þjóðarskömm í bóði Sigamilega HF, miðar á tix.is. En það var einmitt Bashar sem var fremstur í flokki með að hérna hvetja okkur áfram, upplýsa okkur, setja okkur í samband við fleiri palestínska listamenn. Þannig að þetta var mjög gefandi samtal og samstarf. Þannig að því að þetta er svo tilkomið mikið, búningarnir ykkar og framkoman og hvernig hafið tjáð ykkur í viðtölum hingað til. Núna eru þið hérna daldið að tala, daldið er svona búin að fella grímuna en heldur gjörningurinn áfram í formi hattara sem tónlistar hóms? Já, ég held að við séum bara í fullu starfi núna að hrista á okkur Eurovision stimpelinn, sko. Já. Það verður ekki auðvelt.
Nei. Og ég held að við förum í fjölmiðla pásu bara eftir þetta. En þið sjáðu ekki eftir þessu? Nei, ég held ekki sko, og bara stuðningsraddirnar sem, og þakkirnar sem ringdu yfir okkur. Þú nefndir þessi haturskommentana á samfélagsmiðlum, en það skiptir engu máli með að við bara kveðjurnar sem við fengið frá palestínumönnum og fleirum sem bara styðja réttlæti og mannréttindi. Maður áttaði sig ekki á því, fyrir okkur þetta bara klútur og við erum mönni að mega veifa hvaða klútum sem okkur sýnist, hvenær sem okkur sýnist, en fyrir þeim var þetta bara, eða sko mörgum sem hefðu sambandið okkur og lístu því að þeirra vinir í Betlehem eða Gaza eða Austur-Jerúsalem eða Ramallah, hvaðan sem fólk var að hringja á að samband, bara þeim var svo í mun þeim sem hefðu sambandið okkur að segja þeim að allir sem þau þekktu fögnuðu svo mikið og hvað þetta snerti einhvern veginn djúpan streng hjá þeim. Ein stelpa sem hafði sambandið sagði sko, ég finn það núna í fyrsta skipti í langan tíma, ég sé ekki ein í heiminum og hérna, þið gáðu mig von og stolt yfir því að vera palestínumaður og hérna, þú veist, þetta bara svona hafði greinilega miklu meiri áhrif á fólk en maður gat sko nokkur tíma að hugsa sér Já, þú veist, fyrir okkur þetta bara ákveðið stuðningstákn en þetta samt bara klútur á einhverjum sjónvarpsviðburði en það er ekki þannig sem margir aðrir sjá það sko. Kærar, við verðum að hætta núna, hann farinn að öskra á mig hérna prótusentinn. Já. Tíminn búinn. Kærar, þakkir fyrir komuna.